Кала шарттарында балаларга туган тел өйрәтү мәсьәләләрен нисек хәл итәргә, телде нисек хакларга? Стәрлетамак калаһының тәҗрибәһе белән танышабыз бүгін. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Стәрлетамак калаһының башкортлары корылтайы һәм каланың мәгариф идаралыгы мәгълүмат методика үзәге методисы Зөбәрҗәт Хафизова. Һаумыгыз. Зөбәрҗәт Ришатовна, калада яшәгәндә балаларны туган телгә өйрәтү ул бар ди, калада яшәгән ата-әсәләрдә генә барсымы, ул бүгенге көндә бөтәһесендә актуаль. Бына Стәрлетамак калаһының тәҗрибәһе нинди эшләр башкарыла бу яһәттән һәм калала? Калала телгә битараф булмаган ата-әсәләр бихисап. Һәм бына ошо ата-әсәләр менән без әлбиттә һәр вакыт бәйләнештә. Чөнки үдегез аңлап торасыз бит инде, телде өйрәнү, мәдәниятте өйрәнү ул гаиләнән башлана. Мәктәпкә, балалар баксаһына я мәктәпкә килтереп кенә балаларны телгә өйрәттереп булмай. Ул гаиләнән килергә тиеш. Шуның өчен без бына инде бик күп елдар ошо юсыкта эшләйбез. Ата-әсәләр менән аңлату эшләре алып барыла. Әлбиттә. Ата-әсәләр менән күп кенә аңлату эшләре алып барыла. Йыелыштар ул бөтә ердә лә үтә бит инде, уныһы бөтә нәйдәргә лә уку учрежденияларында бар. Бөтә республикала, бына етегән. Без ул турыда мөгаен һөйләшеп китербез дип уйлыйм. Уникаль тәҗрибә республикасы. Гаиләләр менән эш шул етегәндән башланды дип уйлыйм инде. Без бына зур гына эшләр башкарабыз ата-әсәләр менән. Гаиләләр башлана, әмма мәктәптә ул терәк булырга тиеш. Бына балалар баксаһында һәм кала мәктәпләрендә туган тел нисек өйрәнелә? Ояһында ни күрә, усканында шул була тидер бит инде. Телде белеп килгән балалар баксаһында ла, мәктәптәрдә лә күреп, уларны үстерәбез. Бына телде белмәй, әмма үзләрен башкорт дип исәпләгән балаларны бер тирәгә йыеп, укытучылар һәм тәрбиячеләр дә бик авыр гына дип әйтәйек инде, ул бурыч тора, уларны күрергә тиеш ул баланы. Ул бала менән эшләргә тиеш һәм бына ошо балаларны үстерү безнең максаттарның береһе. Һәм безнең бына ошо өлкәдә эшләнгән эшләрнең береһе дип әйтәйем инде, ошо емеш безнең 3нче гимназияны тамамлаган Каримова Лилияна бар. Ул мәктәпкә килгәндә мин ул вакытта мин ошо гимназияла директор урынбасары идем. Ошо бала башкорт телен белмәй ине, әмма ата-әсәһе рухлы башкорт телен өйрәнһен дип алып килделәр. Һәм ошо баланы без ялеп итеп спектакльдәр, төрле Урал батыр конкурсына, һаумы әкияткә республикала үткәрелгән бына ошо сараларга әзерләп, ошо бала ис китмәле бына артист булып китте һәм әлеге мәлдә Мәскәү калаһында Мәскәүдән вузын тамамлап, ошо ни буенча, юнәлеш буенча актриса булып эшләп йөри. Башкорт телендә тап бана саф башкортса һөйләшә, аралаша. Димәк, бу мөмкин. Мөмкин. Теләк кенә булһын, ата-әсәләрнең терәге булһын, шулай әйтмәк мөмкин. Әлбиттә. Әлбиттә, мәктәп ул зур роль уйнай, әмма бунан тыштагы мөхит тә булырга тиеш. Ниндидер балалар өчен аерым аралашу мөхите, бәлки түмәрәктәр, ниндидер осрашу урыннары бармы, гаиләләр өчен хатта? Бана мөхит булдыру әлбиттә мотлак. Безнең күп осракта ошо мөхитте без 3нче гимназияга кайтабыз да калабыз инде, башкорт лицей интернатына кайтып калабыз. Әмма мөхит унда гына булырга тиеш түгел, һәр мәктәптә лә. Безнең теләк инде. Һәр урыс мәктәпләрендә лә ошондай мөхит булуы мотлак. Ул кирәк, чөнки өйдә генә бала башкортса һөйләшә, башка бана мәктәпкә килеп индеме, унда глобализация мәле бит инде, үдегез аңлап торасыз. Әле авыл yerендә балалар русча һөйләшәләр. Бала үзенең теленнән уялмаска тиеш. Бына ошо телдә иркенләп аралашырга тиеш. Бына без ошо максатты куйдык һәм бына ошо максат менән әлеге мәлдә яшәйбез бөтә кала укытучылары. Шуның өчен мәктәпләрдә башкортса исәнләшү, укытучылар менән шуның һәммәк нәмәләрдә кулдан килгәнен эшләйбез. Конкурслар үткәрәбез. Бездә бына республика конкурслары һаумы әкият, Урал батыр, улар үтәләр, Башкортстан аньялары, улар үтәләр әлбиттә. Кала кимәлендә без Актирмә фестивален үткәрәбез. 3нче башкорт лицей интернаты башлангысы бу. Унда безнең бөтә кала балалары кем теләй, милләт мөһим түгел,
Әмма башкорт композиторлары, башкорт язучыларының әсәрләре, яттан һөйләү, йырҙар башкортса, шуның һымак нидәрде бына төрле яктан балаларды бына башкорт мөхитенә ылыктырабыз. Гомумән туган төягеңә һин яшәгән ергә һөю менән тәрбияләү мөгаен максаты был конкурстың. Шулай бит, әгәр дә бөтә булган милләт балалары катнаша ала икән, димәк, ул Башкортстан мәдәнияте менән таныштыру һәм өйрәнү уны. Безнең бына беренче лицейдан урыс кызы ошо конкурста башкортса йырлап гран-при алды, еңү яуланы. Димәк, ул телде акцент та юк, бала менән эшләнгән, бала ит китмәле йырлай һәм теләк кенә булган. Һәм уңыштары да күренә. Һәм укытучы булган, уны күргән һәм уны эләктереп алып, үстереп ебәргән. Һәм бында әлбиттә укытучыларның зур уңышы һәм шул исәптән беләм, ошо көндәрдә Стәрлетамак калаһында ата-әсәләрнең конференциясе үткән. Бына ошо Сара турында ла әйтеп китһәгезме, максаты нимәлә булды һәм ни өчен оештырылды ул? Теге себеште көз һанайдар диләр бит инде. Бездә көз көндә ултырткан уңышты яз көне һанайбыз. Укытучыларның бит инде йылы икенчерәк башкалардыкы һымак башланмай. Бына без көздән алып үткәрелгән бөтә конкурсларда катнашкан, бөтә олимпиадаларда катнашкан, фәнни-гамәли конференцияларда катнашкан балаларды башкорт телендә, тик башкорт телендә генә шул балаларды барлап, бөтәһендә бөртекләп йыйып, 263 бала булды улар. Әлбиттә, ошо 263 кенә түгел инде, унда 263 номинация, уларның арасында 6 группа бар ине, ошо 263-тің. Ул группалар арасында 6 кешенән тора. Бына кушһагыз артыграк булып чыга. 280 тирәһе кеше. Ошо сарала тәбрикләнде. Без ул балаларды бөтәһендә бер урынга тупланык, чөнки бына улар ошо кала мөхитендә үзләренең башкорт икәнен уялмайдар, һөйләшәләр, ошо телде, мәдәниятте популярлаштыруга зур көч салалар. Ата-әсәләре менән бер рәттән әлбиттә. Бына без ошо без уны популярлаштырырга теләнек. Калган балалар күреп, ошолай тәбрикләү бар икәнен башка балаларда сәмләндереп ебәрергә. Һәм иң куанычлыһы шул, бына ошо катланучылар арасында урыс балалары ла бар ине. Олимпиадала башкорт телен дәүләт теле буларак өйрәнгән, олимпиадаларда катнашып, улар урын алгандар. Троцкая Агния, Мельник Диана һәм башкалар, Чаглаин Сату, бына ошондай балалар, бына улар ошо башкорт нәйенә килеп, Сараһына килеп ата-әсәләр конференциясында бүләкләнделәр һәм бик матур бүләктәр алдылар улар. Бына ята бит инде сезнең алда, бына ошондай бейсболкалар алдылар, бына ошондай нагрудниктар алдылар улар. Бына ошоны һәм бына ошондай сертификат, ул безнең берәү генә. Бұл сертификатты без башкорт лицей интернатында укыган һәм башкорт теленнән булмаһа ла, әмма башкорт мөхитендә башкортлыгын үзенең исбат итеп, башкорт булып үзен күрһәтә алган егеткә дип тапшырабыз инде. Ул бына якын арала яй көне Кытайга барып, олимпиадаларга инде бит һәм Кытайга олимпиадага китәргә тиеш. Бөтен республиканы шаулаткан егет, димәк, Стәрлетамактыкы ул, шулай. Аминев Руслан, безнең Стәрлетамактыкы. Уңышлар теләйбез. Кытайда ла ул үзенең башкорт икәнен күрһәтеп йөрһен тиник. Бына ошо Айгөл Сайфуллинаның мастерскойына барып, остаханаһына үзенә түбәтәй тектереп аласак. Бұл Қытайға барғанда уға өзіне күрә бір Башқұртстандың сәлемен еткеру сарыхала болып тұрыр дегендей. Әдәгіз ғайлелерге көсейік, біләбіз етеген кең билдәлі конкурсы, ол Тап Стәрлетамактардың инициативаһы сыққан конкурс, бына оның әһәмияты нимәлә тап ошо ғайлелә мөхитте булдыру буенча? Бында инде бына без төрле калала гына башланган конкурс ине бит инде ул. Бына теге Валентин көне үткәреп, безнең өчен, халык өчен сит байрам, без уны теге мөхәббәт көне кирәк бит инде. Бөтә халыкта мөхәббәт көнен үткәргәһе киләләр әлбиттә. Һәм без бына ошо альтернатива дип әйтәйек микән булдырып, башкорт гаиләһе көне, мөхәббәт көне итеп 1 мартта алдык. Һәм бана 1 март яз башы, назлы мәл, мөхәббәт мәле, шуның өчен ошо 1 мартта алып, һәм бына ел һайын инде 16 елдан алып ахыры
үткәрелә ул байрам. Күптән үткәрелгән. Күптән үткәрелә. Республика кимәленә күтәрелде бит инде. Республика башлыгы үзе бит инде ул ошо нидә белеп ул өлгеле башкорт гаиләһе өстәп ибәрде бит инде юнәлешен. Һәм хәзер инде ул төбәк арага әйләнде. Бына быел безгә Силәбенән дә, Ырымбурдан да килүселәр булды. Һәм башка өлкәләрдән дә, Ханты-Мансийск өлкәһеннән килүселәр булды. Гаиләләр бына ошында бер рухлы гаиләләр ошо урында берләшәләр, аралашалар һәм бына пассионарийҙар тиҙәр бит инде бар. Бына әгәр дә халык араһында 10% кына рухлы, мәҙәниәтен белгән булһа, бер урында, бер ерҙә төпләнһә, һәм бына ошо 10% үҙенең артынан әллә күпме кешене, ата-әсәне ияртеп алып китә ала. Бына ошондай ата-әсәләрҙе беҙ сәмләндереп, рухландырып ебәрергә теләгебеҙ бар инде. Һәм был һеҙгә килеп, был маҡсатҡа өлгәштегеҙ дип әйтергә мөмкин, сөнки әлеге ваҡытта ул иң популяр конкурстарҙың береһе һәм теләп ҡатнашалар унда башҡорт ғаиләләр дип әйтергә лә мөмкин. Ҡыҫҡаса ғына бәлки тағы ла үҙегеҙҙең идеяларығыҙ барҙыр, сөнки бөгөнгө көндә туған телде бындай киңлектә генә түгел, офлайн киңлектә генә түгел, ә онлайн киңлектә лә таратыу буйынса стартамактарҙың ниндәйҙер уй-ниәттәре, пландары бармы тағы ла? Әлбиттә бар. Туҡтап ҡалырға ярамай бит инде. Бына беренсенән күп ғаиләләр атайһыҙ. Беҙ атайҙар клубы булдырырға ниәтләнеп йөрөйбөҙ бит инде. Быйыл бына ата-әсәләр, башҡорт ғаиләләр араһында ата-әсәләр комитеты, уның етәксеһе һайланды, Артур Ишмөхәмәтов, беҙҙең бик рухлы егетебеҙ. Быйыл өлгөлө ғаилә Рәсәй кимәлендәге конкурста ла еңеп сыҡтылар бит инде Гөлсөм менән. Бына улар беҙҙең конкурстың төп спонсорҙарының береһе булдылар, бағыусылар. Һәм бына уның менән ошо эштәрҙе бәлки башҡарып сығырбыҙ тигән өмөт бар инде. Һәм үҙегеҙ аңлап тораһығыҙ, телде ғаиләлә һөйләшеп, ата-әсәләр һөйләшһәләр дә, мәктәпкә барып һөйләшһәләр дә, әммә балалар күп ваҡыт интернет селдәрендә күп ултыралар. Интернет беҙгә ул гел русса һөйләй. Беҙҙең алтын бишек конкурсы үтә, унда шиғыр ятлаусылар конкурсы. Беҙ бына ошо конкурсты киңәйтергә уйлайбыҙ. Бына әллә нисәмә йылдар бара ул конкурс. Киңәйтеп, ул конкурста хәҙер үҙе шиғыр яҙыусыларҙы өҫтәйбеҙ. Бына балалар араһында шиғыр яҙыусылар үҙҙәренең шиғырҙары менән сыҡһа, сөнки улар балалар баҡсаһынан бар. Бына беҙҙең бер ғаилә балалар баҡсаһында Галиева Алтынай балалары, атаһы һәм әсәһе үзбәк. Үзбәк әсәй башҡортса шиғыр яҙып, ҡыҙы шул шиғырҙы башҡорт телендә, Башҡортостан тураһында һөйләй, атаһы ҡурайҙа уйнай. Бына ошондай ғаиләләр бар беҙҙә. Уларҙы ана шул күрә белергә кәрәк бит инде. Һәм бына рилстар. Әлеге йәштәр араһында бит инде бына ошо рилс тиҙәр бит инде уны. Рилстарҙы ул бына йәштәр араһында бик популяр бит инде. Бына ошо рилстарҙы беҙ ни өсөн башҡортса үҙебеҙ эшләмәйбеҙ. Бына ошоға тоже конкурс үткәрһәк дип уйлайбыҙ инде. Һеҙҙең бар ниәттәрегеҙҙә буйымға ашыр тигән теләктәбеҙ, сөнки бығаса башҡарған эштәрегеҙ барһа ла уң була килде. Уңыштар теләйбеҙ эшегеҙҙә. Шулай булһын. Хөрмәтле тамашасылар, Стәрлетамаҡ ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы ағзаһы, Стәрлетамаҡ ҡалаһының мәғариф идаралығы, мәғлүмәт методика үҙәге методисы, филология фәндәре кандидаты Зөбәржәт Хафизова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.